Zai táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó añára decór de baire zedún maa boin baf báin asó, yiántun añár bái Futiyar dá ekkán hotá hoiyé, Facebookor live or mazé, yíanot aññí goillí Futiyar dá, aññí yó dode Malaka, toi hoi faro de eçe bútore, toi mor bái tuñí ziyán hotá hoór yían sofor goró, yían goillé bála no óibo. Yían goillé bála no óibo de Futiyar dá kiyólla hoóidde, añárattú bút kinna bút age 2025 ogót 2017 mazé manúic fargarailan de bút, kinna bút, Thennafor, Cáfordiyat mazé asé. Buzí faijjó né? Thennafor mazé, Cáfordiyat mazé, Rohingya Muslim of Arakan group lombor 1 or torfóttu zedún manúic fargarailam, bút yían Thennafor Cáfordiyat asé. Añára yá dua golot gorí felaiyí de hondilla buli hoilé, Arkanottú manúic fargaraiyí de no, Arkan añára nize nize háli gorí felaiyí fán. Bálai goijjí kintu bálai yían añára goijjí fán no laguwa. Arkanottún manúic zettór mazé hái farer, hái no farer, beggún Bangladecór mazé aigiyé goi 12 lak Rohingya. Last mazé fargarai di boilde zadi thongor manúic, 36 femili manúic. Añár bái Futiyar dá Facebook or mazé live or mazé hoódde yíanorá bóli hoó zar dua. Hás gorí oré onorá hoódde ki, añára tinnán bút kinní, manúiccún fargarai felailé bála ói falla. Arkanor zobinor nam uddá dóra no foribó Futiyar dá. Arkanor zobinor nam uddá dóra no foribó, manúic zodi e thaimor mazé manúic Bangladecóre kúla aní zodi fargara ódde óile tuáñra Arkanor zobinor nam uddá dóra no foribó Futiyar dá, buijjó né? Sofor goró, manúic fargara no foribó. Ankorib Arkanor zobinor mazé maar kún loibolla, boinor kún loibolla, báiyor kún loibolla goillé de ARSA, Al Yakin, tonzim ibá, incálla, zaga zaga cíñçi giyé goi. RSO ye zeddúr luksan goijjé, zeddúr hóti goijjé, zeddúr kún goijjé, incálla ar gorí no faribó. ARSA r báiyain zaga zaga ói giyé goi, onorá manúic fargaraiyóre Bangladecót aníbolla cesta yían no goillé gom óibo, Futiyar dár hoó zar dua. Hás gorí Futiyar dár fúañti zedún báiyain modot gorór, muhábbot gorór, soport gorór, manúiccúnoré zan basaibólla, e báiyaindóre aññí beca beci cúkuriya gorír. Eén thaimot mazé zodi manúic zodi fargaraiyóre zodi Arkan háli gorí felai dói tákile, Arkanor zobinor nam dóra no foribó, báiyain, añára tuáñrattún. Buzí faijjó né? Zeén niki añárar maa boinaindóre bol diya foredde, Arkanot asó de únoré, zeén niki Arkanor zobinot asó de únoré soport gora foredde, hímmot diya foredde. Zeén añárar maa boinain keéngorí rokká óibo, yían báfa foredde, Futiyar dá, buijjó né? Toi incálla, Mondu buli no, ze honó zagar mazé añárar hókkor zomat, ARSA, Al Yakin hoó de ibá maar bodola loibolla goillé de, boinor bodola loibolla goillé de, báiyor bodola loibolla goillé de, kúnor bodol kún dibolla goillé de, añárar báiyain incálla zaga zaga foóñiccé. Eçé hotár bad hotá, onorá guccá bezar no óiba, Mondur hárittún añárar báiyainde zedún niki ostoro, Bormar Yuhúdi kafer ókkolóttun loiyóre, foóiror bútore gañra ezzíl íin loi loiyóre, Mog bagiré di félaiyé, di baade Mondut mazé RSO goillé, uá bekót RSO goillé, añára sek buwáiyi Ruáingga duñradir Mog dóri félair hoói hoiyóre hodin forkac gorí baade, RSO re bát di, RSO re zaga di, RSO re gór di, RSO re hoór di, maa boinaindór kún hótta kuar gorí félai diba de RSO. Ehónor dormiyan mazé gorí no faribó, Futiyar dá, sofor goró. Sofor goró, manúic fargara félla bilkúl cesta no goríba. Kinna bút añárattún asé, Thennafor Cáfordiyat mazé. Kinna bút asé Allar rahámote, edin no morot goijjí, edin no thík goijjí, bút íin asé, onoráttu manúic ehón fargara no foribó, Arkane bekeliyar báfa háli ói zaibó, Futiyar dá. Ó Futiyar dá, hoiyó de yían beci cúkuriya. Maar bodola loibolla, zan basaibólla, iman basaibólla, maa boinainde duk hocto fadde basaibólla cesta goródde, yían beca beci cúkuriya. Allah onorár hoyatore lamba gorí douk. Ziyán báippe yían beca beci cúkuriya. Kintu Arkanor zobinor nam dóra no foribó, Futiyar dá. Ruáingga zodi fargara félailé, Ruáingga zodi Arkanot no tákile, sirif Arkanor zobinor nam dóra no foribó añárattún. Arkanor zobinor Ruáingga buli hoiyóre nam dóra no foribó. Futiyar dá, yían onorá buijjó buli acá gorír. Bút kinibálla cesta no goríba, bút kinibá de thiañ gún. Ekkán bút kinte Bangladecór mazé 5,20,000 thiañ dóre foré. Ekkán bút 5,20,000, 4,80,000. Buzí faijjó né? Añára bút kinní din Ebbe laásot mazé manúic fargaraite fargaraite zadi thongor 36 femili manúic Balussoror mazé faní mazé bic diyé, faní hábe mari féler, balu gorom ói giyói, añáráre basaillo. Eén hoiyé dé thaimor mazé laás ek but manúic, 36 femili manúic, zadi thongor manúic fargarailam dé. Yían fargarai baade but bon gorí félailam. Toi bái, futiyar dara hoóidde, ó bái, añí tor sóñço bái, manúic fargaraibálla tinnán buthor thiañ ARSA ar Yokinor bái endóre dile bála óibo. Ó futiyar dara hoóidde, mor báiyoré, sóñço bái, añí tuáñr sóñço bái, tuñí añár dhoóñr. Añí futiyar dara onuród gorídde, tinnán buthor mazé Bangala thiañ 5 lak thiañ dóri óile tin fañse 15 lak, 15 lak kuá thiañ futiyar dara tuñí ARSA tonzimot di faille bála óibo. E thiañ uá. Maa boin endilla fargarailó bái, Arkanor nam dóra no foribó, Ruáingar nam dóra no foribó, kiliyar nam buzí zaibou goi, futiyar dá. Añár kilip fán futiyar dara tuáñra foóñsai faribá. Íba añár dhoóñr bái, aññí yó sódda gorí de éçe bútore. Becá becí cúkuriya gorír futiyar dá Facebook or mazé laif ot góillo de yíanolla bóli. Arkanor hálot sáli de becá becí nazuk. Arkanor hálot de becí dóngco óibar tal óiye. Giyé de zobanat mazé añáráttu añára hon torika loi solir, añárar sáti báiyain hon torikat asé, hon wajjat mazé asé, asé de yían loiyaré añára Arkanoré hoddúr hámela gorí faijjúm, Arkane hoddúr bol faibó. Giyé de zobanat mazé maincé zetará thiañ foicá der, hítara thiañ foicá der, no der de hítara no der. Ar hodún maincé de asé honó unguic sára gulami zindigir mazé bosóti gorér, híte hoódde hoóñtte Arkan fadde, Arkanottú de ci, Arkanor ítar córilor mazé Arkanor sóppon suddá nái ter. Ar hodún maincé de asé thiañ foicá dir, ar hodúne de asé muké sáfut gorír, zattú mone hoór mon cáhi zindigir mazé ziyán, hár thaimor mazé maincór demak honó dhoilla no táke. Mone hoilé ze honó ekká de ham mone hoilé gorón, mone no hoilé no gorón. Ham gorédde híanor mazé 24 góntar bútore 24 dhoilla báfani aiyé, ham ziyánor mazé gorér híanor mazé. Ze honó ekká de ham goitté 24 góntar mazé ham híanolla 24 gónta, 24 dhoilla báfa sinta goré ze honó uggúa maincé. Te ehón añárar Arkane giyé de zobanar mazé, endilla zadde endillar mazé añárar Arkane bol faibó né náki no faibó? Murubbi ókkol, añárar bútore sáti báiyain uddúa giyé de zobanar hálot híin loiyaré, aiyédde zobanar híin loiyaré, añáráttu de asé ham ókkol bodolon accíl. Manúic hon torika loiyaré de asé, decé bol faibó de, hé torika loi añáráttu de asé hámaka koumoré dawot don accíl, koumoré ettefak onot ayon accíl. Honó hálotor mazé ze farar murubbiye hé farar maincóre zodi hókum no goré, ze farar maincóttu hé farar hé decor maincólla zodi tará modot gorí no fare, honó hálotor mazé endilla giyé de zobanar mazé endilla mela maijjé óile añára honó hálotor mazé Arkanolla bol di no faijjúm. Ze farar gún hé farar mazé mozbut gorí tíaiyaré de asé, larái gorá forok bóla, thiañ foicá diya forok bóla, ziyán gorá forer híyan de asé, ze farar murubbi de asé, hé farar maincóre hámaka hókum gorá foittó, toi decé de asé bála gorí bol faitó. Endilla mela maijjé inot mazé añárar giyé de zobanar mazé honó ekká de muda dóri no faillám, honó ekká de asé maincóre rasta dóri, dóra di no faillám. Añárar bútore sáti báiyain só honó ekká de aijja koumoré de asé rasta dóra di no fare, ettefak hon torika loi óibo de yián de asé dahá di no fare aijjó, yián de asé aijjó mozbut gorí no fare. Añárar bútore sáti báiyaindóttu de asé hámaka fottí farar tuñí munafek táibo hámaka. Fottí farar maincór loiyóre átta gón accíl, murubbi ókkol loiyóre, falana farar falana, falana bái, doccó murubbi ókkol. Hámaka átor muçót mazé tágon accíl. Noóile honó hálotot mazé enile manúic ozutot aibólla mouka nofá. Aññí keéngorí zaiyúm? Tuáñra aró 100 zon elan di táikko. Tuñí nizeré nize nohoór niya. Mui ezzon zailé ónne. Tuáñrar 10 zon nozor, 10 zone nodór, 10 zone nohoór. Héndilan mazé añára den cuizar goríni, murubbi ókkol. Honó hálotot mazé giyé de zomana de, aijja 6-7 bosór fán honó ekkán muda nofair. Koumoré rasta dahá dibolla honó ekkán uzutot mazé aní faillám. Mela maijja mone hoilé thiañ foicá de tura mura, iín loiyóre de asé añára durot mazé gorí farir ki, gorír ki, yián dahá zatto sopponot mazé. Hálot bodola foribó. Ó Arkanor báiyain, hálot nizeré nize bodolibolla kucíc goró. E dehón noni? Nizeré nize sóiyi óibolla kucíc gorí. Duniyait mazé bát hoódin kuñrí céle hár. Eéngorí suk dahá nizor koumoré zulúm gorá diyé dé. Honó ekkán de asé nizor takot estemal nogorí, nizor foicá estemal nogorí, nizor demak estemal nogorí, nizor koumoré eéngorí dóngco gorá baidde añára. Añáráttu aiyédde zomanat mazé garanti, garanti hálotoré bodola foribó. Koumoré rasta dahá diya foribó. Bangladecór hálot soó, hon torika loiyaré de asé manúic ettefak ódiyan, híyanot mazé, uzutot mazé, tuñí dhoikká mikká nohoóiyaré, maincór gún saiyaré tuñí noól ibilis hásil goró. Añára rasta yíanor cótot mazé ekúdda nái. Bangladecór mazé honilla gorí cáttar bútore azad goijjé. Añáráttu aiyédde zomanat mazé hámaka zar zar farar maincé tete murubbi ókkol loiyaré hámaka mocora gorá foribó. Noóile honó hálotot mazé añára de asé uzutot mazé aibólla mouka nomile. Mui ezzon zailé ónne. Tuáñra aró 70 zone ekká saái táikko nozor, nodór, nogorór, nofúnor. Ziyán gorá foré yían nogorír. Beggúlon hé nila nila gorí ar de asé, dóngco ói zargói noni. Hamoré aró becá becí uor mikká zaiyaré báfa foribó. Murubbi ókkol, modu ókkol endilla tulí aiyó, mocora ókkol tulí aiyó. Yían sibi dóro, ziyán gorá foré yían sibi dóro. Koume ziyáne dece bálai óibo, ziyáne niki decólla bálai uçíbo, híyan ókkol murubbi ókkole sibi dóro. Koumor muúntu hoói do. Híyanot mazé ujutor nuaiyónor maáni ki? Ziyáne dece bol faibo, hon torikale dece bol faibo, hon torikale manúic de asé ettefak óibo, hon torikale de asé maincé de asé ezzon ezzon muúmikká aibólla de asé rasta faibo, torika hín báfiyaré tuáñra sibi dóro, koumoré zane do, aiyór nuaiyón tarár ittar. Giyé de zobanar torika hín loiyaré, e zobanar torika hín loiyaré tuáñra hálot bodolo. Baárkule ziín niki lidari goródde hín soó. Zedún zete dhoilla ham goijjó, héto dhoilla manúic beggúlone tuáñra hálotoré bodolibólla kucíc goró. Gaat mazé louna féng ham nogoijjó, anaçi ham añárar gún. Nalaik maincór ham. Honó ekkán faida sára ken engorí koumoré dóngco gorí félaidde. Gulamir zindigir mazé tíaiyaré de asé, zeén mone hoó héen gorí félar, ziyán gorá foré yían nogorír, ziyánot za foré yían ammá nozair. Tuñí nize hoóiyo faro, keén gorá foribó de yían. Toó de asé foicá hóros óibo buli, rot hóros óibo buli, híyan nodehór. Arekkán loiyaré mocora goródde tuñí. Siyasot goródde hítara. Eén buzí no faró tuáñra. Iín sáik goródde híin hondin hoi no faró wala manúic. But loi ainto zadde híin Bangladecót ziín sudda hañthor guruf asé híin. Yar agottún héçe zaiyaré de asé mani ócuk goijjé de deikkó. Añára RC eén gorír, héen gorír, oón gorír. Tarfore thiañ di no faré de, te 100 kuthi thiañ urú, 100 lak kuthi thiañ urú, 50 lak thiañ urú, eén hoói hoói mondhuttú thiañ tulí de deikkó. Tarfore tulí tali loiyaré de asé buska madi ekule faré de aiccé de deikkó. Ar maincóre de asé far gorái loibálla, asé de ínoré híanti far gorái felibálla, tarár konthrólor mazé aníbálla. E zibá niki burá burá duwá bañdor asé, ar ziín lidar asé, iín beggún miliyóre tará konthról gorédde, ar Ruáingaré beggún far gorái, tará konthról gorédde, ar RC re aijja ek mace bát de Bangladecór zominor mazé. Rifuzir kemor mazé baijja aijja bát tulodde ek mace, tuáñra hoi no faró bálla. Iín Bangladecór manúic no. Ziín eçe Ruáinga faré dinor sáik gorér, iín beggún dhahañthor gurufór manúic. Ó bazi ókkol, tuáñra aijja ki hoór híin? Híin ziín niki dhahañthor guruf zimmadar asé, ziín niki Ruáingar ATP lidar ziín hoór londir fuain, iín beggún eggúa. Beggúne felan ekkota gúrai de, manúic ziín aiyé híinoré tarár konthrólor mazé rakíbálla, tarár ettiyarot goríbálla. Taráye basaiyé, taráye hefazot goijjé hoibálla nam gorédde híin. Ó bazi ókkol, tuáñra kén aijjó buzí no farór? Bangladecór enda no de, Bangladecór manúic no, háñthi háñthi manúic no híin. Allar kosom há hoór uní Bangladecór manúic no de híyan. Furan recór fuain híin hotá. But dedde híin, but loi zadde híin, beggún eçe Bangladecór manúic, furan recór manúic híin beggúnottú but asé. Eé? Tuáñra ki hoódde híin? Beggúne eçe but zurai de, tuáñra hoi no faró Allah. Era ar sudda hañth ziín hoór, Bangladecór faredde dhahañthor guruf. Híine beggúne eçe but zurai no ni? 94 lóti tará te but toiyar goijjá asé. But híin aijjó házi no dagói. Ar furan recór ziín manúic asé, híinottú beggúnottú, híinottú beggúne but zal mare de manúic. Eçe Bangladecór esani dol, tará de esani boni giyé de, bout esani boni de asé. Mani beggún híin, ín Bangladecór manúic no, Bangladecór ziín eçe óra zóra ulfatari asé, híin oddú át loiyóre goródde híin Bangladec sorkaror miliyóre. Eé? Híinor pawar diyé, tuáñra no dehó ni, rifuzir kemor mazé keéngorí gorí maijjé de híin lorai lorai. BTR ókkole. Eé? Ere assút, tuáñra kén aijjó buzí no farór? Arkanor bútore uggúa dúa asé de híinoré tará bola zuri loi aibálla kucíc gorédde, bola zuri. Mabbagile dóñr dahái dahái militeri loi maramari goré fán gorí gorí de asé, tará bola zuri hín de asé, lou lanot gorí de loi aidde koñcori di. Eé? Ó yá no yá hánna ulot tulot gorí loi aidde. Tuáñra ki bafodde, ki zanodde, ki buzodde báiyain? Rifuzir kemor mazé ek mace yá bát tuli tuli hádde. Mazi ókkolore di no faile mazi ibáre háñda felibo hoór dhor lagadde. Hámaká diya forer bát. Añára Bormár mazé zinda nasa háiye de asé, dóri dóri de asé, dhahañthi gorí gorí bát diya foijjíl. Kinson zaile de asé, cántir zaile tarare baijjai de asé, bát thiañ gunari loi de asé, bát diya foitto. Kura diya foitto, yá yó híin felain. Yá rifuzir kemor mazé faraile mazé tará dhahañthi gorí goda súli sári loi féler. Moro zito goda súli sári loi féler. Eé? Yar agottú rifuzi farai de híinore keén goijjé no dehó ni? Héla Bangladecór fafilike de asé hefazot goijjé de, dhahañthi gorí no fare de, foóila cúrut ziín faiyé híinore dhahañthi gorí félaiyé. Amotto fulic loi có, manúic có, héndilla Bangladecór fafilike bá ende basai loi de héla yó. Yá yó fafilike basaile faribó de, iín goródde iín beggún Ruáingar ziín cóntarac hodún eçé Bangladecór mazé sanir boinne, furan recór fuain, dhahañthor gurufór manúic, beggún híin. Tuáñra aijjó kén buzí no farór báiyain. Buzíbolla kucíc goró báiyain. Iín hás gorí bái buzíyore hoóidde báiyain. Toi fottí uggúa Ruáingaye zaniyoré buzíyoré soó. Nobuzí nosindí hánna noguzoijjó báiyain. Eé? Gom Ruáinga zati óito buli Arkanot giyé dé héra tará zeéngorí fare héngorí Mondhúre hefazot gorí dase Ruáingaré fargará noloitó, ikká fargará dura noditó, tará buth loicó, tará gáñc có toiyar gorí dase giyé dé. Mar tarár kontrolor mazé rakíbolla. Hétolla úñciyar sáte báiyain, úñciyar sáte. Noguziré báiyain, úñciyar sáte buzó, zaré buzá foré taré. Tará fargará liyai dé manúic, e dhahañti gurú fargará liyai dé, Mog bagile tará loi uggúa cíyar, Bangladecór mazé ílla cíyar diyé dé, beggún zano noní. Arkan tarár átot gorí dibálla. Ruáinga refugee scholar dé iín beggúne mocuwara gorí tarár átot dibálla, beggúne dór farar dé nodehón ni, tuáñra nofúnon ni. Fottí uggúa Ruáinga zani bade hála nozana fán gorór. Te hás gorí báiyain buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mor hotáttun zodi honókkan golti ói biyadobi ó, mui báiyaindóttu, mujlisor báiyaindóttu maf sóm, fottí uggúa Ruáinga zatittú.